Облыста вирус жұқтырғандар саны тұрақталып келеді. Бір тәулікте ауру 36 атыраулықта мұрттай жұрды. Ал Мұнайшылар қалашығында да ахуал оңалып тұрақта. Онда 4 жұмысшы вирус жұқтырған. Тәжірибе тажалдан 121 адам құлантаза айықты. Қазір 786 пациент үй жағдайында модульдік ауруханада 112, екінші облыстық ауруханада 66 пациент, фтизопульмонологиялық орталықта 5, аудандық инфекциялық стационарларда 59, Теңіз кен орнындағы инфекциялық стационарда 75 науқас емделіп жатыр. Айта кетейік, инфекцияның таралу қарқыны бойынша Атырау облысы сары аймақта.